Baengh orn mienh muoz-doic, ih hnoi naaiv se ziangh hoc longx. Mbuo mienh gorngv 11 hlaax oc. 11 hlaax, norm hlaax naaiv, ih hnoi naaiv se benx saeng faam. A'hnoi naaiv saeng nyeic oc. Ih hnoi naaiv saeng faam. Saeng mingh yiem njiec naaiv ประเทศลาว แขวงไชยบุรี mbuo Iu-Mienh. Se cuotv daaih gorngv yietc nyungc jauv bun mbuo muangx, mienh muoz-doic, gunv bieqc daaih muangx ติดตาม saeng mingh jei dorh yietc nyungc jauv cuotv daaih bun mienh muoz-doic muangx oc. Yietc norm รายการทีวี Iu-Mienh ไลฟ์สด la'feuv Facebook la'YouTube oc. Mbuo mienh gorngv ทีวี Iu-Mienh, yiem njiec ประเทศลาว. Ih hnoi naaiv cuotv daaih buangh taux mbuo mienh muoz-doic yiem gormx naaiv lungh ndiev ทุกมุมโลก oc, Janx gorngv ทุกมุมโลก nor, yiem gormx lungh ndiev. Mbuo Iu-Mienh yiem njiec Meiv Guoqv liuz Taiv Guoqv oc, Laauv, liuz yiem njiec Việt Nam, mbuo Iu-Mienh. Ih hnoi naaiv saeng mingh se cuotv daaih gorngv taux mbuo mienh fiou fim nyei jauv, ceix miuc nyei jauv, ceix miuc fiou fim nyei jauv oc. Da'yietv korc naaiv gorngv taux mbuo mienh ceix gong-daqv tei, gong-daqv njaangc oc. Liuz ceix mbuo mienh gorngv yiem haaix nor, yiem norm dorngx laangz, yiem Mborqv Gaeuv deic-bung, Bienh Hungh Lingh Miuc. Mbuo mienh gorngv zoux haaix nyungc nor, zoux longx nor, mbuo mienh maaih camv nyungc nyei oc, mienh muoz. Gorngv mbuo mv muangx gorqv mv hiuv oc. Gorngv muangx liuz, hiuv liuz, oix haaix nyungc aqv, zoux haaix nyungc nor. Mbuo mienh gorngv mv oix naaic, mienh mbuox mbuo, mbuo gorqv mv zoux lorqc oc. Mv nziex gorngv, o, fin mbuox gorqv daaih mv zoux nor, mbuo mienh gorngv mv oix naaic. Liuz mbuo mienh gorngv hnyouv oix naaic, ninh m'normh muangx haiz haaix nyungc mienh gorngv daaih, liuz wuov fin gorngv daaih oc, zeiz benx longc nyei jauv, ninh mingh lorz zoux aqv oc. Mienh gorngv lorz zoux haaix nyungc nor, แสวงหา oc. Mbuo mienh gorngv, janx waac gorngv heuc, mbuo แสวงหา haaix nyungc naaic, mbuo cingx daaih haih zoux haaix nyungc. Mbuo hnyouv hnamv taux gorngv, o, oix fiou fim nor, mbuo cingx daaih haih fiou oc. Gorngv mbuo hnyouv mv hnamv taux naaic, mbuo mv haih zoux, mbuo mienh aqv. Liuz naaiv se gorngv deix dien yietc nyeic bun mbuo muangx oc. Gorngv bieqc ninh jauv-jung. Loz-hnoi wuov gitv lungh ndiev, mbuo mienh gorqv duqv ceix miuc daaih camv cin hnyangx, mbuo mienh mv maaih ziangh hoc mv duqv ceix miuc lorqc. Liuz bieqc mv gitv lungh ndiev, mbuo mienh aengx duqv ceix miuc. Loz-hnoi naaic, liepc tin zeix deic mbuo Iu-Mienh maaih gorn maaih baengx, maaih yietv maaih nyeic. Mv gitv lungh ndiev naaic mbuo mienh duqv zoux longx, mbuo mienh duqv fiou fim, duqv ceix miuc, mbuo Iu-Mienh maaih mengh maaih hoc guai yiem naaiv deic-bung lungh ndiev ziouc dingh, maaih taux mbuo mienh nyei Bienh Hungh oc. Liuz, mv gitv lungh ndiev jiex liuz, juon taux ih zanc, liuz fin njiec daaih zunh lungh ndiev, ih hnoi saeng mingh dorh cuotv รายการ oc. Loz-hnoi naaic, ninh mbuo fin ninh mbuo siou liouh yiem lungh ih zanc dorh njiec daaih gorngv, liuz saeng mingh aengx dorh cuotv naaiv TV Iu-Mienh oc, daaih zunh bun mbuo muangx. M'gitv lungh ndiev naaic, Bienh Hungh gorngv ziangx liepc ziangx sou oc. Liuz gorngv m'gitv lungh ndiev jiex liuz, aengx mingh gau taux ih zanc m'gitv lungh ndiev naaiv, mbuo Iu-Mienh naaic oix zuqc ceix miuc. Loz-hnoi naaic ninh mbuo ceix cuotv Bienh Hungh miuc oc, mbuo mienh guai. Liuz oix mbuo Iu-Mienh maaih mengh maaih hoc guai yiem naaiv deic-bung lungh ndiev ziouc dingh, oix zuqc aengx ceix Bienh Hungh lingh miuc, mv dungx bungx guangc. Mv gorngv daaih haih gitv lungh ndiev maaih ziangh hoc mbuo Iu-Mienh haih duqv ceix. Liuz weic hnangv naaic cingx gorngv deix gouv bun mbuo mienh muoz-doic muangx. Mienh gorngv Bienh Hungh lingh miuc naaic ninh cuotv yiem njiec Liaauh Ging Guoqv naaic, ninh nyei jauv-jung hnangv haaix orqc. Maaih deix mv bieqc hnyouv gorngv ninh hnangv haaix nor cingx ceix Bienh Hungh lingh miuc naaic hnangv naaic. Fin njiec daaih zunh taux mv gitv lungh ndiev oix zuqc ceix Bienh Hungh lingh miuc orqc. Wuov gitv lungh ndiev Bienh Hungh fiev benx sou bun ninh mbuo fin siou liouh faaux an jienv gu'nguaaic lungh duqv ziex cin ziex waanc hnyangx, jon taux ih zanc. Liuz ninh mbuo aengx dorh njiec daaih gorngv bun mbuo mienh fingx muangx, bun mbuo 12 fingx Iu-Mienh muangx. Haaix dauh mv mingh Bienh Hungh lingh miuc gorqv mv duqv haiz lorqc. Mingh mv doix zuqc ninh mbuo njiec nyei hnoi, mbuo gorqv mv duqv haiz orqc. Fingx mienh yiem gormx naaiv lungh ndiev, mbuo gorqv mv duqv haiz, mbuo mv mingh taux naaic ndeic. Haaix dauh mingh buangh zuqc ninh mbuo njiec nyei hnoi orqc, saeng-yietv 15 ni, ninh mbuo njiec daaih gorngv gouv gorngv leiz ni cingx duqv haiz. Daaih saeng-mingx mingh haiz liuz, ih hnoi dorh daaih zunh cuotv naaiv lungh ndiev bun mbuo maanc mienh aengx duqv haiz duqv hiuv. Jiez gorn naaic hnangv naaic orqc, mienh gorngv ceix miuc naaic. Liuz m'gitv lungh ndiev naaic, ninh mbuo liepc benx sou daaih, mbuo mienh mv maaih lorqc. Ninh lungh zaangc fin dorh faaux lungh mingh siou liouh ih zanc ninh aengx dorh njiec daaih gorngv bun mbuo maanc mienh muangx. Liuz saeng-mingx aengx dorh cuotv รายการ, mbuo Iu-Mienh aengx duqv haiz orqc. Liuz weic hnangv naaic, liuz daaih gau taux mv gitv lungh ndiev, aengx liepc cuotv Bienh Hungh lingh miuc yiem njiec norm dorngx laangz, bun mbuo mienh duqv fiou fim, duqv zoux longx, duqv buov hung, fun-faqv naamh nyouz duqv buov hung, mbuo mienh duqv haiz gouv, duqv haiz seix zaangc. Ninh mbuo fin njiec daaih zunh haaix nyungc, mbuo Iu-Mienh gorqv duqv haiz orqc. Liuz mv duqv haiz wuov deix, ih hnoi saeng-mingx aengx dorh cuotv naaiv รายการ daaih gorngv bun mbuo muangx orqc. Puoqv dongh mbuo mv duqv haiz wuov deix, mbuo aengx duqv haiz. Liuz ninh jauv-jung se mingh hnangv naaic. Liuz zanc naaiv mbuo mienh duqv zoux longx aqv, maaih ziangh hoc, hnangv janx gorngv maaih โอกาส, maaih ziangh hoc mbuo duqv zoux longx. Taux hnoi mbuo Iu-Mienh duqv ceix miuc aqv, duqv zoux longx fun-faqv, dauh dauh oix wuov deix gorqv duqv buov hung, duqv leiz muangx, duqv gouv muangx, duqv seix zaangc muangx. Ninh mbuo njiec daaih gorngv maaih camv nyungc orqc. Mbuox mbuo Iu-Mienh fingx deic-bung lungh ndiev goiv yienc aqv. Mbuo Iu-Mienh oix zuqc lomh nzoih dongh hnyouv ceix Bienh Hungh lingh miuc daaih goux mbuo 12 fingx Iu-Mienh, benx mbuo nyei gorn-baengx, benx mbuo nyei ที่พึ่ง naaic janx gorngv aqv, benx mbuo Iu-Mienh duqv bangc duqv kaux, liepc daaih bun mbuo Iu-Mienh kaux, Iu-Mienh bangc. Bangc dongh haaix, maaih haaix nyungc mbuo gorqv mingh buov hung yiem naaic. Maaih deix ninh mbuo bieqc hnyouv longx, ninh mbuo hnoi-hnoi mingh miuc wuov deix ninh mbuo hiuv. Zoux ceix daaih naaic ninh maaih camv nyungc longx orqc. Mbuo mienh zoux saeng-eix ni, mbuo gorqv mingh naaic houv nyunc, mingh naaic buov hung. Mbuo oix zoux haaix nyungc ni, jaax jouh borqv maengc ni, mbuo mingh jaax yiem naaic yietc duqv, nuoz lingh zienh lingh singx yiem naaic nzengc orqc. Miuc zueiz jienv don nzoih mbaih mbaih. Maaih taux nyutc daaix hungh mbuo loz-hnoi naaic, mbuo mienh mv duqv buatc lorqc. Deic-bung faanv lunc daaih liuz mbuo mienh bung guangc miuc, m'gitv lungh ndiev jiex, m'gitv lungh ndiev jiex bung guangc miuc naaic mbuo mienh waac benx domh dorngh fangx daaih. Gorqv-mienh nyiex jienv gorqv-mienh nyei biaux aqv. Nyiex juon biaux taux m'gitv lungh ndiev, mingh taux Faa^lang^setc, Kaa^naa^ndaa gormx lungh ndiev aqv. Liuz mbuo mienh nyiex jienv biaux mingh go haic, biaux gau juon gormx lungh ndiev. Liuz bieqc m'gitv lungh ndiev, ninh mbuo mangc buatc mbuo Iu-Mienh mingh gau gormx lungh ndiev, ninh mbuo lungh zaangc korv-lienh. Liuz aengx njiec daaih njaaux jienv mbuo mienh fingx, bun fin njiec naaiv lungh ndiev, daaih njaaux jienv mbuo mienh fingx ceix miuc, ceix nyungc horngh, ceix fin jaa njaangh, ceix jouh hungh orqc, gong-daqv tei haaix nyungc nor njiec daaih njaaux jienv, bun mbuo mienh fingx duqv longx, duqv camv nyungc, maaih dorngx kaux, maaih dorngx bangc, ceix bun mbuo Iu-Mienh maaih gorn maaih baengx, zong zei hei douh nyei jauv liepc daaih bun mbuo Iu-Mienh duqv longc siang. Loz-hnoi mbuo nyiex biaux gau ih zanc naaic mbuo liepc daaih an jienv norm dorngx laangz orqc. Naaic miuc yiem gu'nyuoz naaic faam-cing buo muoz mbuo maaih nzoih nzengc, naaic mbuo liepc daaih heuc mbuo Iu-Mienh zoux. Njiec daaih gorngv gouv, gorngv leiz, gorngv seix zaangc, gorngv zong zei hei douh bun mbuo Iu-Mienh liepc daaih zoux daaih bun mbuo Iu-Mienh duqv kaux duqv bangc, bieqc m'gitv lungh ndiev maaih gorn maaih baengx longx mbuo Iu-Mienh aac. Zeiz nduov mbuo mienh muoz-doic. Weic hnangv naaic saeng-mingx cingx dorh cuotv รายการ. Liuz ih zanc naaiv se daaih buang hmien diev nyaiv naaic weic haaix nyungc? Ceix taux miuc nyungc horngh naaic nduqc dauh mienh mv haih zoux mv cuotv orqc. Oix zuqc nongc 12 fingx mbuo Iu-Mienh cuotv qaqv, cuotv za'eix, cuotv zinh, cuotv nyaanh, tengx jienv 12 fingx Iu-Mienh nyei miuc. Mv zeiz บุคคล nyei miuc, mv zeiz nduqc dauh nyei miuc orqc. 12 fingx Iu-Mienh nyei miuc ceix daaih an jienv naaiv lungh ndiev, mbuo 12 fingx Iu-Mienh duqv kaux duqv bangc. Mv gorngv yiem haaix norm deic-bung, haih mingh duqv taux yaac longx, mingh mv taux yaac longx. Ninh mbuo lungh zaangc ninh mbuo gorngv daaih maaih yietv maaih nyeic. Yiem naaiv lungh ndiev naaiv faanh mbuo fingx mienh, zaangc mienv mienh ninh mbuo daaih ziux goux ziux mangc orqc. Naaic lungh ndiev goiv yienc aqv nor. Liuz nor fin njiec zunh lungh ndiev nor gorngv maaih camv nyungc orqc. Saeng-mingx dorh cuotv รายการ daaih gorngv deix dien hnangv lorqc, yietc nyungc gorngv deix. Ninh mbuo se bun mengh bun hoc mbuo Iu-Mienh nyei naaiv jiex mingh bun nyungc horngh. Mbuo mienh oix zuqc zoux longx, oix zuqc fiou fim aqv. Taux hnoi ninh mbuo njiec njaaux jienv mbuo zoux, njaaux jienv mbuo fiou, njaaux jienv mbuo longc. Liuz mbuo Iu-Mienh oix zuqc lomh nzoih bieqc hnyouv, lomh nzoih tengx jienv gorngv wuov hnamv mbuo nyei zienh singx, hnamv mbuo nyei zong-zei hei douh. Ninh mbuo lungh zaangc, ninh mbuo hnamv mbuo, liuz mbuo Iu-Mienh mbuo gorqv oix zuqc hnamv. Ninh mbuo bun zong-zei hei douh gorngv siang bun mbuo muangx, ninh mbuo hnamv mbuo ndongc naaic orqc. Liuz mbuo Iu-Mienh yietc zungv oix zuqc tengx jienv hnamv, tengx jienv ceix. Liuz ih zanc naaiv se gorngv bieqc ninh jauv-jung orqc. Liuz maaih ih zanc fin-jaa njaangh naaic zoux mv gaengh ziangx, oix zuqc sai ngopv camv, mienh muoz. Zoux daaih bun mbuo Iu-Mienh duqv kaux duqv bangc nyei jauv naaic dongh haaix? Ceix gong-daqv wuom, ceix daaih an jienv naaic bun mbuo Iu-Mienh mingh Haaix bung haaix louc mingh duqv taux naaic, ndamv daaih, nzaaux zei nzaaux naanc yiem naaic orqc. Ndamv daaih bun fu'jueiv dorh mingh hopv benx cong-mengh orqc. Zoux haaix nyungc gorqv hoqc sou hoqc nzaangc guai orqc. Liuz gox nyei mienh hopv liuz borqv siouc nyuonh ziepc zaangv orqc. Naaiv ninh mbuo lungh zaangc fin njiec zunh lorqc. Saeng-Mingx dorh cuotv รายการ bun mbuo muangx. Liuz ih zanc naaiv qiemx zuqc longc ngopv orqc. Tov mbuox taux mbuo yietc zuangx Iu-Mienh yiem gormx lungh ndiev, haaix dauh eix duqv zuqc fiou fim gunv bieqc daaih tengx jienv, zongc maaih camv nyungc qiemx zuqc oix longc nyaanh daaih ceix caux bun ninh ziangx orqc. Liuz maaih camv nyungc zoux, oix zuqc saaiv nyaanh camv. Liuz weic hnangv naaic Saeng-Mingx cingx cuotv รายการ daaih bun mbuo Iu-Mienh muangx. Haaix dauh haiz liuz eix duqv zuqc gunv bieqc daaih tengx jienv. Mv gorngv mbuo yiem Meiv Guoqv, yiem Laau, yiem Taiv Guoqv, yiem haaix bung haaix louc yietc longx, lomh nzoih dongh hnyouv ceix mbuo nyei, gorngv wuov, hnangv janx waac gorngv วัฒนธรรม orqc, ceix mbuo mienh nyei zong-zei hei douh nyei jauv. Weic hnangv naaic, Saeng-Mingx buatc longx haic yiem naaiv lungh ndiev. Maaih ninh mbuo lungh zaangc korv-lienh mbuo njaaux jienv mbuo zoux, mbuo cingx daaih haih zoux duqv cuotv. Liuz mbuo Iu-Mienh gorx zuqc lomh nzoih tengx jienv longx hnyouv, lomh nzoih zuqc tengx jienv ceix, ceix taux bun ninh ziangx orqc. Zongc maaih camv nyungc zoux, maaih jiou hungh i weic orqc, zoux jienv mingh mv gaengh ziangx. Zongc aengx maaih dorh ndiangx daaih zuangx jienv fin-jaa njaangh ga'hlen naaic, ndiangx naaic daaih dorh hlo nyei lorqc. Qiemx longc nyaanh camv nyei zuqc maaiz yiem Janx-Taiv deic-bung dorh jiex cingx duqv ndiangx, zuangx nzueic nyei ndiangx, janx waac gorngv ไม้ประดับประดา orqc. Liuz aengx maaih zoux laatc weih naaic, zoux daaih benx สแตนเลส orqc, gorx zuqc qiemx nyaanh camv nyungc. Liuz aengx maaih camv nyungc un-un zoux jienv mingh naaic, zoux taux ziangx naaic, oix zuqc qiemx ngopv camv nyei. Liuz weic hnangv naaic cingx cuotv norm รายการพิเศษ daaih bun mbuo mienh muoz-doic lomh nzoih bieqc daaih tengx jienv ceix orqc. Haaix dauh eix duqv zuqc gorngv fiou fim nyei jauv, ceix fiou fim nyei jauv naaic se zoux daaih bun mbuo duqv longx naaic dongh haaix, bun mbuo nyei fun-faqv, mbuo benx ong benx gux ni, benx diex benx maac ni, mbuo zoux daaih bun mbuo nyei fun mbuo nyei faqv mingh wuov ndaangc duqv longx nyei jauv orqc. Weic hnangv naaic mbuo mienh gorngv mv zeiz zoux daaih guangc. Liuz ceix daaih an jienv naaiv lungh ndiev, pou-tin lungh ndiev ziouh dingh maanc mienh mingh taux duqv buatc orqc. Janx mienh duqv buatc yiem naaiv lungh ndiev lauh ndaauv. Mienh gorngv longx zinh nyaanh naaic mbuo dorh mingh ceix naaic, mv guangc lorqc. An jienv naaiv lungh ndiev lauh, hnangv janx waac gorngv benx มรดก orqc. Ziex baeqv hnyangx, ziex cin hnyangx mv gorngv orqc. Mv zeiz gorngv ndau mbaang ndau mbienv liuz mv baac ninh daaih yiem naaic lauh nyei lorqc. Liuz mbuo mienh haaix dauh gorqv duqv buatc duqv hiuv orqc. Gorngv haaix dauh nyei diex, haaix dauh nyei maac, haaix dauh nyei ong, haaix dauh nyei gux ceix, mouz mienh duqv hiuv duqv buatc. Mengh dauh mengh hoc yiem naaiv lungh ndiev lauh ndaauv, mbuo mienh, mienh gorngv zinh nyaanh mbuo haih longc dongh haaix, dorh mingh ceix miuc, an jienv lungh ndiev lauh ndaauv maiv haaix dauh nimc mbuo nyei, yaac mv biaux jangx naaiv lungh ndiev. Lungh ndiev naaiv mbuo mienh zinh nyaanh gorngv mbuo mv ceix haaix nyungc daaih an jienv naaiv lungh ndiev, nyaanh ninh gorqv haih biaux, biaux nangc dongh haaix. Fu'jueiv mv haih longc, fun-faqv mv haih longc, ih hnoi gorqv-lorz mv buatc aqv nyaanh aqv. Maiv haaix dauh hiuv duqv zinh ndaangc ninh ong nyei nyaanh, ninh ong nyei mengh dauh mengh hoc yiem haaix nor, maiv haaix dauh hiuv. Gorngv mbuo ceix miuc ni, zoux haaix nyungc daan jienv naaiv lungh ndiev zuangx mienh nyei jauv liouh lauh, maaih mengh maaih hoc yiem naaiv lungh ndiev lauh ndaauv. Weic hnangv naaic mbuo zinh nyaanh gorngv mbuo haih dorh daaih longc mingh camv nyungc, mbuo gorqv duqv mengh dauh mengh hoc mingh camv nyungc orqc. Dorh daaih ceix miuc gorqv duqv yietc norm mengh dauh mengh hoc, duqv fing duqv sokv, duqv gong-daqv yiemh gong zeqc-buonc orqc. Mbuo mv longc mingh ceix miuc nyei jauv naaic mv baac gorqv mv dorngc lorqc. Daaih mbuo mienh haih longc, haih dorh mingh longc duqv mengh dauh camv nyungc orqc zinh nyaanh. Weic hnangv naaic Saeng Mingx cingx dorh cuotv รายการ bun mienh muoz-doic muangx. Mbuo mienh naaic ceix miuc zoqc liuz camv, mbuo ziex norm mbatv, ziex norm ndorn, ziex norm gipv gorqv longx, lomh nzoih tengx jienv doic. Mienh muoz, tov yietc zuangx Iu-Mienh 12 fingx lomh nzoih bieqc daaih tengx jienv ceix gong-daqv tei ziangx aqv orqc. Liuz bieqc fin-jaa njaangh gaengh ziangx, lomh nzoih bieqc daaih tengx jienv oc. Haaix dauh haiz liuz eix duqv zuqc fiou fim nyei jauv lomh nzoih bieqc daaih tengx jienv doic. Mbuo mienh nyei zong-zei hei douh, 12 fingx mbuo Iu-Mienh nyei jauv-louc longx haic yiem naaiv lungh ndiev. Maaih ninh mbuo lungh zaangc hnamv mbuo, ninh mbuo njaaux duqv mbuo zoux naaic longx haic aqv. Liuz lomh nzoih zuqc dongh hnyouv dongh za'eix. Liuz ih hnoi nyei รายการ yietc zungv njiec nzengc mbuoqc naaiv. Haaix hnoi haaix zanc maanc cuotv daaih buangh mbuo mienh muoz-doic. Liuz haaix dauh haiz liuz eix duqv zuqc gorqv, กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม bun camv dauh duqv haiz duqv hiuv. Maaih deix ninh mbuo gorqv, oix fiou fim duqv oix mingh zoux yiem haaix nor, yiem ประเทศลาว, yiem norm dorngx laangz, บ่อแก้ว deic-bung ndaav. Liuz fungx njiec saeng-fiem saeng-waac mbuo gorqv duqv orqc. Gorngv haaix dauh eix duqv zuqc fiou fim, fungx zinh nyaanh orqc. Fungx njiec คำไซ yiem ไชยบุรี liuz wuov Saeng Mingx orqc, duqv nzengc. Liuz mv benx haaix nyungc mbuo mienh naaic lomh nzoih bieqc daaih dongh hnyouv oc. Ih hnoi buangh mbuo mbuo naaiv tov laengz zingh baengh orn mienh muoz-doic. Haaix hnoi maanc aengx buangh doic.